Tsemma, bon, s listiɛmar i yuɣalent d timeqqranin. S listiɛmar i yuɣalent d timeqqranin, ama d taglizit, ama d tafransist, ama d taɛrabt, ama d l'espagnol, ama d tagi, ama d tagi. Bon, tutlayin-agi merra, mi ara tmuqlem amezruy, ad tafeḍ ce sont des langues qui ont appartenu à des empires. Yettsemma d tazmert n l'empire-nni i tent-yerran d timeqqranin. Mačči d nitenti s yiman-nsent i yifen tutlayin nniḍen. D tazmert-nni, la puissance politique, la puissance militaire, la puissance religieuse tikwal, la puissance économique, neɣ, donc d tazmert n tmurt i yettaken tazmert i tutlayt. Snat n dqayeq. Ad ɣeṣbeɣ ihi cwiṭ, zemreɣ ad d-uɣaleɣ ɣef wannect-agi, bon, di le débat, asmekti nniḍen, bon, bɣiɣ ad d-smektiɣ belli tamaziɣt-agi, ma teqqim akkagi, akka nella tura, d abrid n nnger i d-tewwi. C'est une langue menacée d'extinction, menacée de disparition. De disparition. Aṭas i iɣilen belli d awal kan, aṭas i iɣilen, bon, belli nessagad kan akkagi lɣaci bac ad nesker deg-sen times neɣ acu, d lekdeb. Bon, yella yiwen, bon, udlis yesɛa azal ameqqran, yura-t Claude Hagège, isem-is Halte à la mort des langues. Claude Hagège-agi d le CNRS n Fransa. Mačči kan d le CNRS, fkan-as la médaille d'or zdaxel le CNRS. Donc mačči d aqeṣṣer i yettqeṣṣir, iqqar-d belli mkul seggas ttmettatent 25 n tutlayin. 25 n tutlayin i yettmettaten mkul seggas di ddunit. Nekni aql-aɣ nedda di tmacint-agi i yettawin ar lmut, ma tkemmel akkagi. Ma tkemmel akkagi, axaṭer, bon, tamettant-agi neɣ lmut-agi n lmut mačči d aḥemmel. Aṭas i yeqqaren meḥsub taqbaylit ad tettwexxir, taqbaylit ad tettmettat, axaṭer ur tt-nḥemmel ara. Mačči d aḥemmel, mačči d aḥemmel. D aḥemmal i d-iwten fell-aneɣ, d aḥemmal i d-immɣen fell-aneɣ. Axaṭer tutlayt ad teṭṭef skud yella wanda ara teṭṭef. Deg wacu i teṭṭef tmaziɣt? Annect-agi tzemrem ad tafem deg udlis-nni n Salem Chaker, Imaziɣen ass-a, les 10 neɣ ma les 15 premières pages, yefka-d akkagi, asmi-s rebɛa neɣ ma xemsa, meḥsub akka, imukan anda tettaṭṭaf tmaziɣt, anda teṭṭef tmaziɣt. Amkan amezwaru, yefka-d, meḥsub le premier critère, yefka-d la géographie. Yenna-k neṭṭef axaṭer d idurar akked ṣṣeḥra i iḥurben fell-aneɣ. Yefka-d la société-nneɣ n zik. La société-nneɣ n zik, amek i texdem zik la société, xerṣum dagi i tmurt n Leqbayel, d aẓeṭṭa. Ulac win ara d-ikecmen s aẓeṭṭa. Tura aẓeṭṭa-nni yuɣal d lexyuḍ. Il y a une différence gar uẓeṭṭa, bon, neɣ mi ara tefsiḍ yuɣal d lexyuḍ. Zik aẓeṭṭa-nni ulac win ara t-id-ikecmen, tura lexyuḍ-nni kcem ffeɣ ɣef yiman-ik. Donc aẓeṭṭa-nni, la géographie, tura, bon, ne veut plus rien dire. S téléphone, la télévision, l'internet, tagi, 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 la géographie temmut. Mačči d idurar-agi iḥarben fell-aneɣ, neɣ d ṣṣeḥra, bon, di tmacaɣt, c'est fini. Aẓeṭṭa-agi, la société, bon, kif kif. Yefka-d daɣen i Salem Chaker, yefka-d le système d'appropriation des sols. Des sols, zik-nni akal n taddart, akal, bon, walbeɛḍ i izedɣen di taddart, ur yetteffeɣ ara si taddart. Ɣas izzenz netta d la famille-ines, ad d-icafan akal-nni bac ad d-yuɣal ar la famille, bac ad d-yuɣal ar taddart. Donc, meḥsub yefka-d merra imukan ideg tettaṭṭaf tutlayt. Mi ara ten-imuqel tura, bon, yiwen yiwen, ad yaf belli imukan-agi n zik tura ulac-iten, ruḥen, degmi, bon, tamaziɣt-agi, rnu-yas l'arabisation, rnu-yas tagi, rnu-yas tagi, tamaziɣt-agi, ma tkemmel akkagi, d abrid n nnger i d-tewwi, u mačči d aḥemmel, mačči d aḥemmel. Mi ara teṭṭef tutlayt-ik abrid n nnger, ḥemmel-itt neɣ qqim. Ḥemmel-itt neɣ qqim. Ce ne sont pas des questions de subjectivité, neɣ d Leqbayel, neɣ d Imaziɣen i iɣeflen, neɣ i diri-ten, et cetera, et cetera. Ce sont des facteurs objectifs qui ont disparu. Yiwen n wawal, annect-agi daɣen yella yiwen n udlis, icebbi Rebbi, yella di l'internet, Gabriel Camps, mačči d adlis, bon, c'est un article, ad yesɛu akka waḥed 20 neɣ 30 pages. Gabriel Camps, d amusnaw ameqqran, c'est un article, isemma-yas Comment la Berbérie est devenue le Maghreb arabe. yettak-d meḥsub akkagi imukan imeqqranen i yessawḍen taɛrabt armi d-tekka akka tura sennig, bon, sennig tmaziɣt. Yiwet lḥaǧa kan, semḥet-iyi, bon, tilufa-agi merra sɛant, bon, sɛant tawwurt, sɛant tawwurt, bon, di ddunit, ulamek kecmeɣ akkagi dans le détail, meḥsub akka, bon, timura yettqadaren tutlayin, timura yettqadaren imezdaɣ-ines, sɛant des solutions. Les solutions existent. Les solutions existent, les solutions existent, meḥsub les solutions ara d-issukksen tamaziɣt-agi si lmut, llant, llant, axaṭer ɛeddan imusnawen syagi. Mačči d nekkni i d imezwura, ɛeddan imusnawen di ddunit, mi ara tmuqlem kra n tmura icban la Suisse neɣ, bon, Canada, ssexdamen sin les principes, ssexdamen sin imenzayen, sin les principes, le principe de territorialité, zemreɣ ad d-iniɣ d acu i yellan deg-s, ma yuɣal-iyi-d wawal, akked, bon, le principe wis sin, qqaren-as le principe de personnalité i ssexdamen di Lkanada. Semḥet-iyi, ɛeṭṭleɣ cwiya. Merci Remḍan, يعطيك الصحة pour cette contribution. Monsieur Tari, la parole est à vous.